To pini puthot neli Jiten Phangcho YouTube achatai along pen, neli chatai along kaiketa birta nangke-enver lapen nangkelangdunver lapen alangtum pen birta kachethan longver atum an, Karbi Anglong kadokave kedo arat a-Karbi an aphan tame neli ahin pen APHLC akachesong amen pen nanglitum aphan kardom nangchipilo. Kardom. Neli pini puthot labangso video neli selamsi rat achatai along kevanthu lapen kapaklang ponji lapen keningje ponji pu alam aputhak abangke, kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong atum CEM Tuliram Ronghang atum Tarapung Borpung along meeting damlo. Jo labangso aputhak alamsi neli labangso video kaselam ke alangliphan eson sonni alam kejongdunji do. Lasi neli pini labangso rat achatai along neli YouTube pen kevangthu alamthe ke lahenlo, Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan pen neli labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan lapen Team Karbi Anglong atum aphan lapen Tarapung Borpung arat atum aphan labangso a-video along paklang ponji, nanglitum angton pen nanglangdun tha. Neli labangso achatai along pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kejongdunji ke lapen kipuji ke lapu henlo. Kedamtang arni Tarapung Borpung arat atum Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong atum an lapen CEM Tuliram Ronghang aphan haladak ponvekji lapen haladak keduk kesung paklangvekji lapen pachinivekji pu akemang tahailo. Lasi alanglitum phalo lapen damta damlo. Lasi labangso kedam ahut Tarapung Borpung asor kedam kevang ko-an akeduk ma kesung ma alangli chini tahai pu kachini thek abang pulote. Lasi arnisi kedam ke alangli theklonglo, Tarapung Borpung asor ko-an akeduk ma. Alangli kedam un ahut alangli gari kachingthang. Labangso video tame nanglitum langtha. De, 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 de. La-anta alangli jongsi chininelang lapen alangli lamchak hadak dopik kechakang. Media atum karju anta, lam kethak anta gari kachingthang lapen agari hingnodak na pu kachematha pen apot lam kethak anta thektheremlo. Dei, ilitum theklonglo. Social media along ilitum theklonglo. Lasi alangli pulo je Tarapung Borpung arat aphan tame gari kedam kevang akejoi pen bus ihum pipo pulo. Si labangso lamchak ke komantu tong kepleng pone, lake mo plengdet tike ilitum ro thai ave. Tarapung Borpung arat atum aphan ta neli labangso achatai along pen pachinilo. Lapen ilitum Karbi Anglong arat anta ilitum ningthe thai ave. Alangli ke kepachobai ke lake number one lo. Lapen alangli lamchak pen meeting along kaningje pen ke keplengple ke lake ilitum chethan ta un-elo. Theklong tahai po, Tarapung Borpung asor ko-ansi akeduk ma, ko-ansi Karbi Anglong Autonomous Council pen kepachingthur amo kepi ma. School ahem punon, tovar punon, dolong punon, me punon, haladak thangta ave. School tame bang akhei si head teacher manlo. School si damde hadak Tarapung Borpung along mane thekmuchot asapso atum aphan pachongdatlo. La-anta POA kedamtang social media along theklonglo. School ahem bantham banthum saiselo. Lapen thangnat akimi ta ave. Lapen hadak kepathan kapachongdat inut pen chiklo jon 3000. La-anta PN ne PP ne lake hala kethan atum si chinipo. Lake Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, alangli bahari adai lo lake. Alangli Education EM kedo pen pini thangta Karbi Anglong school kemesen elongnat ta ave. Lapen kachelangdam ta ave. Osomar theklone thekthelone, teacher damne damdelone, sang lene lelene, school ahem konat atong var boundary kebonai nangjine, konat atong school ahem along elephant corridor atovar kacheplangdetne, konat atong school ahem khiriki kehingnolone, inghap kehingnolone, kekim kechokchedetlone, contractor atum cement bali kipi kosonne thangta langle, school osomar atum aphan koson ma langle. Bonta isi alam choro ponme, Roton Ingti, Alang Education EM kikhibom ahut ke inglong atok ano tame school pilaplo. Borpung Tarapung punon lapen pu Diplomuk punon, Langpuru punon, atok atok anta school hem ke lelaplo. Seta pini labangso school hem an tame non BJP sorkar kevang ahut amatsi pathila, pavela. Lasi isi abang ke Roton Engti Education EM kedo ahut ke penang an kecharli lapen school hem abang ke pile, pilo. Bonta non Education EM Richard Tokbi kikhibom ahut non kejutpo apor an tame thangnat ta kachingthur ave. Jo lason pena. Si Tarapung Borpung asor tame kecharli anat tame paphihup lang. Lapen tovar dolong tame pini anat kemesen kave ajoksi CEM Tuliram Ronghang tame arnisi kepholo ke. Agari kachingthang, agari kangdoi ilitum theklonglo. Lapen alangli meeting damlo, hadak meeting along rat atum aphan lam thanbomlo, ason ason chakbomlo, lapen nangpijilang pulo, nangkepitang ta dolo pulo. Lasi Orunodoi longlo ma pulo, rat atum ta longlo pulo. Lapen ako hemso longlo ma pulo, ajahak atum longlo pulo, ajahak atum longle pulo. Lapen ako haladak ration card tame nangtum akejoi asang nangtum longdunlo ma pulo, hala ke ajahak atum ke longdunlo pulo. Kopi pulo lahai ke, lahai scheme ke lake central scheme ke mati. Karbi Anglong Autonomous Council pen kali ke. Muthe election kehai atumsi, council kechari atumsi lahai ke ronponpo, piponpo pusi bang central pen ke lake election kehai atum aphansi hodailo ke. Lasi lake central scheme an ke lake Orunodoi punon, lapen ration card punon, lapen hemso punon, lahai ke longlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council pen longle apatta kipi ke longlo ma pu karju abang ke longle pulo ke therak sailo dak abangsi. Labangso video neli nangpaklangpo, langtha. Longle patta longlo ma longle nangtum? Ha? Longle lang bodi. Longle lang te neli. Pini ke ko-an lo? Sopta di, Evin. Ilitum theklonglo ke di. Alangli therak sailo. Lam keningje anta chingtonkoklo. Alangli meeting along keningje ke lakh ni, lakh ni sose amonit patta kejoi pen Karbi Anglong Autonomous Council ni CEM Tuliram Ronghang arideng pen pipon longlo puke Tarapung asor abang ke inut ta longle. Therak sailo ke. Aphi abang ke Pobitro Rongpi aphansi nangtok pamenot lapen lang pamenot, nipho aphi longpo pusi ako kechakang lam keningje kepajuji aphan pusi lake neli ke kamathadun. Alangli ke therak alam, amahang achingmurkang abang ke nipho anke patta long-etpo pusi ako chaktekanglo. Lahenlo. Lasi pini Karbi Anglong Tarapung Borpung tame isi government job lapen kachingthur amo ke kejapji pin adimlo. Anke haladak nangli theklonglo, Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang CEM Tuliram Ronghang. Nangli ta chini thekte te chinipon ke. Tarapung Borpung atum, Tarapung Borpung arat kedo atum, social media along ilitum kaiketa theklong, ining duk meme. Kopilo Tarapung Borpung asor kepho aningkan ningkan, barikha chala ahut, langthe langpleng ahut, keso kesung, hospital kechevan, PGJE pen kecharchong, lapen kedam kevang kaiketa keduk kesung chethan amatsi un-edetlo. Lapu-an setame pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang akelang ave. Laso apotsi patheklongvekji, pachinivekji, lapen nangpalangvekji pu aphansi Tarapung Borpung asor ke kepha. Lapusonsi neli kamathadam. Lapen Tarapung Borpung asor aphan ta chorolo. Nanglitum lason kevan pen alangphan paphoprat, paphoset long apot ta chorolo. Lasi alang keklemji akam, kechak akam do-an tame apor ateng pen nanglele pulote, non aduhu MLA ke BJP aphan vote jokri. BJP aphan vote jokri. Latum ke election aphansi kevangchot pusi neli labangso achatai along pen Tarapung Borpung arat lapen Karbi Anglong arat atum aphan tame neli bangso achatai along pen pachiniji. Lapen ako alangli ningje thulo je APHLC atum aphan ta sorsarlo. CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum ke nahok a-meeting do tame APHLC amen ke-envekpo, pherepik, Kopi apot ma pulote APHLC atum ke ahok kachesong amonit saise. Lapen arjap thip, kaiketa aphi chirire. Lapen duksung sitame arjap thip, lapen do thip. J I Kathar pen chenglok, APHLC asong, lapen Karbi Anglong methang adet alongri chelongvek nangji pu rong arat atum ta kamatha atum an abangke do thip lapen ingni thip lapen arjap thipsi APHLC alongsi do. Lasi alanglitum pherelo je rat atum aning nangdokdedet ra, rat atum netum aphan nang-oprop ra, election kejok ahut nangparemdet na pusi alangtum kaphere ajoksi APHLC aphan ke hingno lapen sorsar site alangtum ke meeting amatsi pajut thekthedetlo. Lasi CEM Tuliram Ronghang aphan labangso alamthe aputhak neli APHLC Sar J I Kathar kethan tap kethan phru pu lapen tokte alam pupe alam ta ningje thapret than thapret pu labangso kipu alam aputhak neli kevoidunji aphansi labangso video along tame neli lamthe chepaklangdunpo. CEM Tuliram Ronghang pulo je J I Kathar ke than thapret, monit atum aphan kapamanghu pulo. Tane pini jongsi Karbi Anglong arat atum jongsi J I Kathar kethan kepamanghu pulote, pini J I Kathar kethan alam pini monit atum aning pen kachini thek ajakong avedetji apotlo. Kapamanghu asonte pini methang longri longpat aphan lapen keche kebe atum aphan chesong thekthedetji apotlo. Lapen voter list ingthan nangji, trading license ingthan nangji, lapen council aron selam nangji pu anuttin tame aning hanghedetji apotlo. Alangli pulo je Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 paragraph 20 along ke council aron separate voter list keselam nangji abangke aron do sitame keche kebe atum aphan voter list ingthan nangji pu abangke tokte lake kethan tap pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang abangke labangso Tarapung Borpung arat along tame lam thankanglo. Lasi labangso alam aputhak neli kipuji abangke lalo. Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 paragraph 20 along abangke council aron selamdetsi keche kebe atum aphan voter list kangthan nangji, patta kangthan nangji, lapen Sixth Schedule arlo abangke angtan pen kevang atum anke ladak ke dolongle, lapen longle phelang lake dim klongpek longle, laso aron ke ladak Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 paragraph 20 alongsi dolo. Aron selamri te ke lahai abangke klemnolo. Lahai kaiketa Sar J I Kathar kethanlo mati. Lasi aron klem nangpo pu apotsi la Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 along ke paragraph 20 ateng pen ke council atumsi election kehai tang atumsi aron klem nangpo, aron alu tok nangpo, aron pinchong nangpo. Ansi aron pinchong ahutsi, labangso aron ketok ahutsi Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 paragraph 20 ateng pen je council kilit along sitame netum Karbi Anglong Autonomous Council ke angtan pen kevang atum Bihari Bengali atum ke ladak ke vote nangjok un longlelo pusi aron abangke selamdet nangpo. Laso keselamji aphan ke jakong dolo pusi Sar J I Kathar ke dak Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 paragraph 20 along abangke ketok dolo, klem melo, pinchong melo, selam melo pusi kethan. Selamledet le ko pusi kedo pora. Toktedet le pusi kedo pora. Aron pithiksedet le pusi kedo pora. Aron pithiksedet apotsi avedetlo. Aron toktedet apotsi ingthan nodaklo. Aron selamledet apotsi thangta pinchong nodaklo. Lasi ave pokoklo. Lasi aron selam nangpo ladak. Aron kaselamji aphansi election haidet atumsi labangso aron keselam phit nangpo. Lasi APHLC Sar J I Kathar ke pulo netum APHLC atum jongsi election haidet pulote rat atum netum aphan nangpahailo pulote netum council aron selampo pulo ke. Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 paragraph 20 ateng pen aron selampo pulo ke. Latum selamle non Karbi Anglong Council kechari CEM Tuliram Ronghang selamledet pusi kipulo ke. Selam melo. Lahai aputhak ke hadak cabinet amei along seta pon nangpo, netum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ne CEM Tuliram Ronghang pen abangke pini ne council kechari pen ajok Karbi atum nephan labangso council along kam keklemji aphansi ne pahailo apotsi netum Karbi Anglong Autonomous Council Sixth Schedule arlo ke angtan pen kevang atum anke ladak ke dolonglelo pusi aron pithik nangpo, tok nangpo. Toktedet apotlo non abangke. Lapen Sixth Schedule arlo ke panchayat nangbilongle pu abangke haladaksi tokpon dak nangpo lapen bilonglelo. Bikok pulote adai enlong, adai en nangpo lapen adai en melo. Lake sorkar atum aphansi lake adai en melo. Lapen keche kebe atum aphan ladak bipar biha keklem atum aphan ke trading license patta pen ta ingthan melo. Labangso aron aputhak an ke ladak Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 alongsi, paragraph 20 alongsi dolo pusi Sir J I Kathar thanlo. Sitame CEM Tuliram Ronghang abang ke ave pu. La kave adim abang ke aron abang selam nangpo. Lasi laso aron kaselamji aphan an la keche kebe atum aphan voter list kangthanji, patta kangthanji, trading license kangthanji, lapen separate voter list keselam nangji, lapen ladak council kilit along ke nangchepatedun longle, lapen PGR, VGR alongle ladak Sixth Schedule arlo along abang ke, lake, ladak ke PGR alongle along abang ke, lake council government alongle apotsi, lake chainong chelong vo phak bi kechopan adim apotsi monit dolongle. Lake dokok pulote lake ahem arit eviction vek nangji. Lahai aputhak ke lake Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7, paragraph 20 alongsi council ke aron kaselamji lahai hai alam abang ke lake si lahai aron selam moi pusi Sir J I Kathar kipu lapen kethan ke. Lasi Sir J I Kathar ke lahai aphansi non Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan ta ketoi ke mati. Lahai klem moi pulo ke. Ako klem thekthe te arpu che-o noi. Lapen labangso CEM Tuliram Ronghang aphan Karbi Anglong arat aphan klem pipedet apot arpu pen pasuntuk nangji pusi Sir J I Kathar ke kaita thanlo ke. Lasi pini Karbi Anglong arat atum an Sir J I Kathar kethan alam chok ma chokche ma ba nang-ingsaidun bomlo. Nang-ingsaidun pamesi penang atum lake mesen pu ajoksi Sir J I Kathar alam kroilo. Lapen pini labangso Sir J I alam ke, kethan alam kekroi atum an ke pini social organization lapen KSA hamphang asong lapen asontin social organization atum sitame lake rat atum alongsi dolo lapen ingchap bom ingsai bomlo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat do-an Karbi atum methang aripak alongsi CEM Tuliram Ronghang aphan ke ilitum pangnilo. Karbi Anglong arat atum an aphan ta neli labangso achatai along pen kepachiniji lapen neli kaningjeji kethanji abang ke lapulo. Pini ilitum kopilo kamatha dam kachini dam klardak nangji abang ke. Neli labangso alam aputhak kipuji ke lapulo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang jongsi labangso aron alam dokok lapen labangso akam keklem nangji aphan ilitum council along dokok ta klemkle pulote, ilitum pu nangkokpo, ilitum chethan nangkokpo. Ilitum le Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong atum aripak athak ilitum le kedo kali. Lasi ilitum ladak Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum an abang ke ilitum rat aripak athaksi do. Ilitum jongsi paklo bupji ta ilitum jakong do. Lapen ilitum parlukrai ta ilitum jakong do. Labangso alam abangsi ilitum matha nangji. Lasi kechokche lapen keklemkle, kapinkhat pen karjuje, ketoi pen keklemkle aphan abang ke ilitum ratsi ilitum ke council kechari anghoi pen ilitum pasuntukji aphan ke ilitum rat aripak athak lapen rat aridengsi do. Lasi lason athak ketoi pen, kapinkhat pen, ili kipu pen kroikre pulote, ilitum rat atumsi election kejok ahutsi la Karbi Anglong kechari keja atum chokche pulote ilitum pasuntuk nangji. Lake India democracy aron ateng pen ilitum council kechari abang chokche pute lar nangpo pulote election kejok ahutsi ilitum ke labangso keja kechokche lapen keklemkle abangphu aphan ke anghoi pen pasuntukji ajakong ke election ahutsi dolo. Vote pipedet nangpo. Komat abangsi ilitum Karbi Anglong kechari kemeji kachini abang, lapen aron keklemji aron kaselamji abang, keche kebe atum aphan kedongthip lapen dim klong nangkacheraidet atum aphan keplung thekji lapen keplungpo pu kamatha kethan abang, laso abang aphansi ilitum chinilo pulote ilitum pahai nangpo, election kejok ahut pahai nangpo. Lalote ilitum ke Karbi Anglong abang ke ilitum ke, ilitum Karbi akhei inglong aso lapen Sixth Schedule along kedo-an atum ke ilitum methang areng ahu lapen apok ame alang, ilitum kereng avarsai mesen pen itum chelongthupo. Jongsi ilitum angtan pen kevang Bihari Bengali atum aphan an jongsi Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 paragraph 20 ateng pen council aron selamlo pulote, Ilitum keche kebe atum aphan voter list pen kangthanji aphan ingthanpetpo lapen council kilit along ilitum inglong akhei an Sixth Schedule arlo kedo amonit akhei ansi vote jok longchot nangji pu kebidet amei along sitame pidam pen hadak state government pen chepapass nangpo lapen parliament along pen pon nangpo. Ilitum lahai jongsi klemrok lapen asai jongsi nangklem pi-et pulote ilitum ke lahai ke ilitum council kechari atum chokche pu ilitum pudam athai ave. Non ke lahai klemkledet apotsi chokche pu ilitum pudam nangkok. Lalo ilitum non council kechari atum jongsi chokche lapen klemkle aron ketoi pen ilitum rat atum kechopu pen selamle lapen klemkledet pulote ilitum ke anghoi pen kepasun tukji pulote ilitum ke rat alongsi jakong do. Lasi neli ahin pen kipu abang ke ilitum CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum aripak le ilitum ke rat atum kedo nangji kali. Phere athai ave. Lake ilitum thangnat amatha athai ave. Lake ilitum aripak athaksi do. Paklu bupji kepadoverji te itum jakong do. Lasi ilitum chokche pulote ilitum election kejok ahutsi ilitum ke thang pupepin pen ilitum vote pipedet pen ilitum anghoi paklo long nangpo. Lahenlo ilitum rat ajakong ke. Ilitumsi kepahai, itumsi keparemji ta jakong do. Lalo neli rat atum aphan kepachini abang ke. Jongsi council kechari atum non pu, non anta Orunodoi aphansi kam klemrong, Self Help Group aphansi kam klemrong, lapen ilitum hemso hehe aphansi kam klemrong, lapen lahaisi patherong, lahai pensi election pathurong, lapen kopine ration card asang pensi itum election pathurong, lapen longle patta kipi pensi election pathurong, longle amen pensi longle election pathurong pulote ilitum lake Karbi atum ke ilitum ke council along abang bate ilitum Karbi Anglong akhei an ke lake kereng-eji aphan kali. Hemso ta lake keduk aphansi kipi. Orunodoi ta lake keduk aphansi kipi. Inut inut apok aphansi kipi. Lapen sang sitame edon pen linpho la-ansi kipi. Sai chuti kejok plot pledet mati non ta. Chonam jok plot pledet ke. Pini Orunodoi pilo sitame bari bithung chorchi nong jok plot pu pedet ke. Hemso pilo sitame hem chukip jok plotlo pu pedet ke. Ilitum hem kechikim nang, itum hereng jikta kachisik nang, itum sang kechonam nang, itum kachongdat nang. Sang dalia kejoi pilo, phorot theta kejoi pilo, sini ta kejoi pilo, itum chonam jok plot pledet mati. Lasi lahai pen ke itum ke Karbi Anglong kadokave atum ke itum ke kejoi keji aphan lapen keplang-eji aphan kave. Lake ilitum isi refugee atum aphan lake. Refugee asonsi itum aphan pemanbom, chongdat aso, bagania aso asonsi itum aphan epinchongbomlo. Lahai ta chepadornoi, lahai ta chonoi. Chongdatbom, churibom, chobomoi pu ajatsi itum aphan epinchonglo. Si lahai abang ke ilitum ke Karbi Anglong arat do-an atum ke ning ingsamdun nangne. Lapen lahai pen kajok ke itum ke ning chethe nangne. Lahai pen ajok ke BJP aphan vote jok nangne. Lahai pen asapso ba apharman iphan kebangvok chot ke itum ke election pahai lethot lethot nangne. Ilitum jongsi council aron selamle pulote, ilitum jongsi keche kebe atum aphan voter list pen ingthanthe pulote, ilitum jongsi trading license patta pen jongsi keche kebe atum aphan ingthanthe pulote, council jong kilit jongsi ilitum ahokpet pen itum methang akhei atum vote chelong jok longchot chera, akaprek kaprek atum nangkejok jam, lason aron kekroibomlang, lason akechari atum aphan abang ke ilitum ke lahai keklemkledet, lahai aron selamledet aphansi itum ke langledet nangji. Lalo lasi lahai aron kaselam atum aphansi ilitum ke vote jok nangji, pahai nangji. Lasi non keja atum abang ke lake klemklelo lake. Klemkle si non ta kedam anta klemkle apotsi Orunodoi Self Help Group lahai pini Orunodoi pen lok abang ke ilitum ke khei ke lake reng un-elo. Laso kereng un-e ajoksi ilitum asomar asomar atum, pini Karbi Anglong along MA, BA kepass atum, lapen akaprek kaprek voreng varsai kelongji aphan keklem a-ot kedo atum ta pini angtan chongdat dam nangkoklo. Angtan Bangalore, konane Chennai, Bombay, Kolkata, ha konane Hyderabad, pirthe adang Karbi atum suri suri amonit bang akhei alongsi chongdat dam bansot dodam nanglo. Haladak dokan chobidun longle, hadak election jokdun longle, haladak latum thang aphan ta longle. Muthote bang aban saise, bang aban sai chongdat nangkoklo. Te lahai atum aphan jinso duk pulote ilitum Karbi akhei atum non itum ning kachelar nangji lapen itum keja atum aphan kelar nangji aporlo. Lahai atum aphan puthotsi Karbi Anglong along boreng kepaklemji aphan, lahai ilitum methang methang asomar atum pen jo padap kepadolongji, kapachongdat jokloji aphan, dak Karbi Anglong kachepado-etji aphan abang ke, lapen dak Karbi Anglong along kedo atum tame kachongdat kachotolo, BA MA kepass atumsi auto rickshaw kevek lahai atum pen Ilitum jongsi chijinso duk pulote, ilitum non kevangji abang ke ilitum ke Karbi Anglong arat atum ning chepathihak ra, lapen ilitum ning chepapung ra, ilitum ning chepathihak pen, ning pungdut pen, ahok kachesong election kejok ahut BJP aphan paremdet nangpo. Pini regional party chepahaidet nangpo. Anke ilitum council aron selamlo pulote, ilitum 30 department along punon, third grade, fourth grade along punon, lapen ilitum irrigation along punon, lapen agriculture along punon, ajat a-department along tame, ajat scheme tame, council aphan an tame, ilitum direct ilitum aphan tame dak council along nanglepo. Lapen ajoksi ilitum ilong akhei atum ansi ilitum vote jokchot, lapen ilitum akaprek kaprek atum aphan jongsi ilitum longle phelang dim klong pekpelo pulote ilitum Karbi akhei ke pisi chingthur thadetpo. Lalo anke angtan achongdat jok plotpo. BA MA kepass atum ta auto rickshaw ta vekvelo. Pini dokan ni thetan thetan ilitum bilongpo. Itum longle phelang tame bang pen apran dam jok plotpo. Non ke lapu kalidet ke. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum la Orunodoi tangho, Self Help Group tangho, PM Kisan tangho, lapen akaprek kaprek ration card pen lok abang ke ilitum ke ning chepangsam nangne. Lapen ajok lahai long kelongji aphan election nangpahai thunoipo abang ke ilitum election abang pi nangne. Vote pi nangne. Lahai pen ajoksi itum kelongdun bomji aphan hemso lapen Orunodoi, Self Help Group, lapen ration card aphansi mo kevangjilang setame longdun bom nangji pu ajoine lok ke itum ke vote abang ke itum ke BJP aphan pi nangne. Lalo neli ahin pen rat pen kepachini abang ke. Lasi ilitum ning cherot kut pen lapen ining chepathihak pen, iklaivet ipengvet ning ingthin isivet pen ilitum BJP aphan vote pipedet nangpo. Sixth Schedule arlo kedo atum an akhei atum ke. Anate ke ilitum methang akhei ilitum kejok van avelo lapen chingthur un-elo pusi neli labangso achatai along pen rat atum aphan pini neli Jiten Phangcho Duarbagori APHLC YouTube achatai along pen nanglitum aphan kadokave rat atum aphan ta choningri pen pachini-iklo. Kardom.